A da ni yma heddiw efo Grant Paisley yn Gaernarfon. Diolch yn fawr iawn am ein gwahodd ni ac am ein croesawu ni yma. Mae'n greit i gael chi yma. Mae'n sbio pa mae prydferth ydy yma yn Caernarfon. Diolch yn fawr iawn am dod. Felly Grant, beth mae deg yn i'w wneud? Wel, mae datblygiadau egni gwledig, neu deg, sy'n dipag hawdd i deud, yn menter cymdeithasol sy'n gweithio yma yn Caernarfon, ond dros gogledd gorllewin Cymru, gweithio efo cymunedau a prosiectau ynni a newid hinsawdd. Dyn ni helpu nhw yn cynhyrchu ynni, neu prosiectau cynhyrchu ynni, neu helpu nhw i bod yn mwy effeithlon efo defnydd o'r ynni, i sefio arian, sefio ynni, neu dyn ni gweithio ar prosiectau sy'n torri lawr â carbon a dod o pobl at ei gilydd i cydweithio dros y newid hinsawdd. Beth yw'r weledigaeth te efo deg? Mae deg di cychwyn oherwydd oedd ni weld cyfle i dod o pobl at ei gilydd i gweithio ar prosiectau sy'n wella'r economi, wella'r ymgolchedd, sy'n dod y bydd i cymunedau ac yn gweithio trwy iaith cefnogi y diwylliant ni yn Gogledd Cymru hefyd. Ac oedd ynni cymunedol un fath o prosiect sy'n gwneud bob ddim fel yna efo gilydd. So mae gweledigaeth ydy dod y pobl at y gilydd i mewn y cymuned nhw, neu dod y cymunedau at y gilydd i wneud rwydwaith dros Gogledd Gorllewin Cymru i rannu profiadau, i cydweithio, i wneud y llefydd i well i pawb i byw fewn. Perffaith, gweledigaeth dda iawn. Ac sut mae'r gwaith yma'n cael ei greu? Beth ydych chi'n wneud? Ie. Wel, mae gwaith i gyd i wneud efo pobl. Dod y pobl at y gilydd ydy beth sy'n pwysig iawn. I pobl i siarad amdano i be maen nhw isio, i pobl i siarad amdano beth sy'n gweithio iddyn nhw. Fel arfer, byddwn ni gael rhywun i cysylltu efo ni yn dweud, Grant, mae gen ni Efon sy'n redeg drwy cymuned ni. Ydyn ni gallu gwneud hydro scheme? Neu, Grant, mae gen i adeilad yn y cymuned ni ac mae'n costio ffortiwn i redeg o. Be ydyn ni gallu gwneud i tolu lawr ar y costa? A dyna'r y pwynt lle ydyn ni cychwyn gwaith efo nhw. Weithiau, ydyn ni angen deud wrth nhw, mynd i siarad efo pobl yn cymuned chdi. Be sy'n gweithio gorau? Be mae pobl arall isio? Oes gen digon o pobl i dod at y gilydd i cydweithio ar prosiect fel yma. So dyn cefnogi fo trwy hynny, dyn ni helpu nhw i planio prosiect allan, dyn ni gallu helpu nhw ffeindio arian os dyna be maen nhw angen, gallu helpu nhw i wneud drwy astudiaeth, feasibility, i dall beth sy'n posib. Dyn ni gallu rhennu stories efo nhw amdano be mae pobl arall wedi wneud, tebyg iddyn nhw. Dyn ni ffeindio mae hwn yn gweithio reit dda, so mae pobl yn meddwl, dyn ni ddim yn gallu wneud hynny. Dim ond fach ydyn ni yn cymuned bach ni. Ond actually, pan dyn ni dod at y gilydd, dyn ni'n gallu wneud bob ddim, mae gennym ni digon o power i cydweithio efo gilydd. So pan ni'n dod o pobl at y gilydd, a ni'n rhennu stories, a sbio be maen nhw'n wneud y cymuned dros fanna. A mae pobl dweud, os maen nhw'n gallu wneud o, dyn ni'n gallu wneud o hefyd. Pan mae nhw'n wneud yn fanna, dyn ni ddim yn wneud yma, cwestiynau fel yna. A mae hynny i gyd yn ysbrydoli pobl ac grymuso pobl a rhoi hyder iddyn nhw barod i wneud y gwaith eu hunan. Ardderchog. Ac o ran y prosiectau felly te, pa fath o brosiectau ydych chi wedi llwyddo i greu? Wel, dyn ni cydweithio bob tro. Mae gwaith ni cydweithio efo pobl arall. So, does gen deg ddim un prosiect ei hunan sy'n cynhyrchu ynni neu torri lawr ar ynni. Ond dyn ni wedi gweithio efo dros 150 o cymunedau dros Gogledd Cymru a prosiectau fel siop pwll glas, Gaer Rhuthun, siop cymunedol, gael ei byrchyn gen y cymuned, sy'n gael ei setio fyny den yn neuadd y pentra. Ac oedd nhw'n stryglo efo costa ynni. Ac mae costa ynni yn gwneud y siop yn rhy costus i redeg, oedd e ddim yn cynaledwy. So, dyn ni helpu nhw gael solar panels right dros tor y neuadd pentra. Ac mae gael incwm o gwerthu'r trydan, maen nhw ddim yn defnyddio yna. Mae hwn yn talu am rent nhw, am y siop. A wedyn mae cost y trydan nhw wedi hyneru oherwydd mae'n defnyddio trydan sy'n gael ei cynhyrchu yna. A mae hwn yn gwneud y siop mwy cynaledwy. Ond wedyn mae yna prosiectau lot fwy hefyd. Rhywbeth fel yr hydro schemes, mae gennym ni 3 yn Gogledd Cymru efo cymunedau fel Abergwyn Gregyn neu Bethesda neu Llanberis lle maen nhw'n cynhyrchu ynni eu hunan o hydro schemes wedi tynnu arian o'r cymuned. So, mae lot o waith da fyna. Wyt ti eisiau ychwanegu ar y prosiectau hynny? Neu wyt ti eisiau sôn am yr sialensau chi wedi wynebu wrth
wneud y gwaith yma? So beth sy'n gweithio rili dda yn Gwyrddni, dim jyst pen i dod pobl at y gilydd, ond pen i dod y sefydliadau at y gilydd, creu partneriaethau, pen i gael un cymuned i gweithio efo cymuned arall. So wedi gweld hynny efo prosiect Gwyrddni ni, sydd wedi cychwyn efo 5 cymuned i cydweithio dros cynhyrchu hynny eu hunan, i dysgu efo gilydd. Dyna lle mae 3 hydrosites yn dod i fewn, ond hefyd oedd y cymuned arall i weld sut maen nhw'n wneud maintenance ar eu prosiect nhw, sut maen nhw'n siorio y prosiect. Bob math o cwestiynau fel yna, mae'n gallu dod at ei gilydd i siarad, i ffeindio sut mae'n wneud yn well. A wedyn allan o hynny, dyn ni'n wneud Gwyrddni 2, a mewn Gwyrddni 2 mae yna 10 o cymuned sy'n dod at ei gilydd, a ni'n wneud lot o solar panel projects rwan dros y Gwynedd i gyd, lle mae solar panels yn mynd ar adeiladu cymunedol, a wedyn dyn ni'n ffeindio ffordd i defnyddio yr ynni yna i helpu cymunedau yn yr adael yna i ennill mwy o arian, i torri lawr ar cost nhw, a pe mae'n ennill arian, mae hwn gael ail buddsoddi mewn prosiect nesaf sy'n dod ymlaen hefyd. A mae prosiect nesaf sy'n dod ymlaen pethau fel cer trydenol cymunedol. So bydd ti weld yn lot o cymunedau ni yn yr adael yma, dros Gwynedd, lle mae'n y car trydan, lle mae pobl gallu dod i benthyg o. Mae gen i un yma yn Caernarfon, y car yn Afron, dyn ni gael o fo. Neu fan ni'n Bethesda, mae gen nhw yr e-van, y car trydan, fan ni fanna. A wedyn mae pobl yn bwcio fo, a mynd allan o fo, mae'n costio llai na 6 pint yr awr, neu llai na 40 pint y diwrnod, a gai di testio car trydan, gai di defnyddio fo yn lle gael ail car, dyn ni'n ffeindio rai busnesau yn defnyddio fo, oherwydd mae'n torri lawr ar carbon nhw a teithio y gwmpas hefyd. So mae prosiectau fel yna'n dechrau dod allan o peth. Pen dyn ni dod o pobl at ei gilydd i wneud un prosiect, a mae'n llwyddiannus efo un prosiect, mae hwn yn codi hyder, mae grymuso pobl, mae'n barod i mynd ymlaen i wneud prosiect arall, beth bynnag ydy y prosiect. Oes yna unrhyw heriau ydych chi wedi wynebu yn ystod y daith? Wel oes, mae yna heriau i bob un da sy'n werth i wneud, yndi. So, dyn ni dod dros heriau fel pwy sy'n byrch yn tir, pen ni trio wneud prosiect ar tir, os dyn ni gael caniatâd ar y tir. Weithiau mae yna problemau i codi'r arian jyst i cychwyn a prosiect sy'n gallu bod yn anodd. Ond yr problem mwyaf fel arfer ydy y problem efo'r grid, y grid cenedlaethol, sut dyn ni'n cysylltu efo grid, a costri grid, os mae yna capacity fewn y grid. A mae hyn yn problem mawr iawn oherwydd mae hyn yn problemau cenedlaethol a dyn ni ddim yn gallu trwsio hyn yn cymunedau ni. So ni angen trio ffeindio ffordd i gweithio rownd hynny, a dyn ni ddim wedi dod i'r ateb i problem yna eto. So dyn ni deud wrth cymunedau pe mae'n dod at ni yn deud, dyn ni eisiau gwneud prosiect yna. Wel, mae yna 3 peth ti angen, really. Ti angen y tir, ti angen gwybod mae'n posib i cysylltu efo'r grid, a ti angen gwybod lle mae arian mynd i dod i wneud hi. Os ti'n cael y 3 peth yna, wel wedyn dyn ni off and running go iawn. O ran y cefndir felly te, beth yw'r syniad y tu ôl i Gwyrddni? Wel, mae Gwyrddni yn prosiect ofnadwy cyffrous. Oeddwn ni clywed amdan cyfle sy'n codi gen loteri cenedlaethol dros Prydain, oedd gen nhw cronfa y Climate Action Fund. A ni clywed amdan hynny yn meddwl, mae yna 10 miliwn o punner yna. Sut ydyn ni'n gallu dod y dipyn o hynny i dod i'r adael ni? Ac oedd yn gofyn amdan partneriaethau i gweithio dros y climate. Ac o'n i'n meddwl, mae gen i digon o partneriaid dros yr adael ni, a dyn ni o hyd yn trio cydweithio, ond dyn ni sgrablo gwmpas am dipyn bach yr arian i helpu wneud un prosiect neu llall. Ac dyma oedd cyfle i gael digon o arian i ni really cydweithio fy gilydd, i really dod y pethau fyny at scale i wneud pethau lot fwy. So, dyn ni wedi dod ar 5 partner arall at y gilydd ista lawr i siarad yn be dyn ni'n gallu wneud dros newid hinsawdd yn cymunedau ni. Ac fel oedd yn digwydd, oedd yn gwneud lot o gwaith yn barod, ond oedd yn bach. Ac oedd rhywbeth yn digwydd yn Blaen y Ffestiniog, ac oedd eisiau gwneud rhywun peth yn Bethesda. A mae'n anodd i gael yr amser i dod rhywun person drosodd. A'r un peth yn digwydd yn Bethesda, ac fes ni'n licio wneud hynny yn Llanberis. Sut ydyn ni gael y gwybodaeth dros fanna? A peth sy'n digwydd yn Llanberis yn gallu digwydd yn Dyffryn Nantlla, lle mae'n gwneud rhywbeth arall. A maen nhw i gyd yn gallu dysgu o beth sy'n digwydd yn Penllyn. So i dod y pawb at ei gilydd efo'r capacity, yr adnoddau, ariennol, a staff at ei gilydd i gyd i trio wneud y gwaith oeddwn ni'n wneud, ond wneud ar y sgil lot fwy. Ac pen ni'n eistedd lawr efo gilydd i siarad, un peth oedd ni'n rili eisiau wneud
oedd ymgysylltu efo pobl mewn cymunedau ni, a gael mwy o pobl at ei gilydd. So wedi dod fyny efo'r syniad o wneud cynulliadau hinsawdd cymunedol. I trio gael 50 person yn bob cymuned sy'n cynrychioli'r cymuned at ei gilydd i siarad dros beth sy'n posib, be fysa nhw'n licio weld yn cymunedau ni. Ac o'r hynny, da ni wedi gwneud 2 blwyddyn o pilot scheme, ac wedyn oedd y lotri yn cefnogi ni i wneud mwy o gwaith rwan, so mae gennym ni tua 4 blwyddyn o henor o gwaith arall i wneud. Beth sydd ar y gorwel ar gyfer y dyfodol? Ti'n deud y bit i'r 4 blynedd. Beth sydd i ddod? Dwi'n meddwl mae pawb llawn gobaith dyddiau yma. Mae yna newid sy'n dod dros ein gwlad ni. Rhywbeth i wneud efo newid o'r y llywodraeth ella yn Saint Steffan. Ond hefyd mae pobl yn dechrau weld trwy cydweithio beth sy'n posib. So byddwn ni dal yn dod pobl at ei gilydd. Ond rwan mae gennym ni prosiectau, mae gennym ni cynlluniau ac da ni gallu cydweithio i wneud prosiect dros bwyd, prosiectau dros ynni, tyfu coed, trefnidiaeth, bob math o prosiectau fel yma lle mae pobl wedi ymgysylltu efo ni i wneud o. Ar ran ynni, dwi'n meddwl beth sy'n really exciting, mae gennym ni yma yn Cymru rwan, ynni Cymru sy'n cychwyn. Da ni clywed o Saint Steffan mae'n mynd i cychwyn GB Energy, sy'n rhywbeth tebyg hefyd. Mae 2 nhw yn sôn amdano sut da ni'n gallu cadw buddion i fewn cymunedau ni lle da ni'n cynhyrchu ynni. So mewn ynni Cymru, maen nhw'n sôn amdano gweithio cymunedau i wneud mwy o prosiectau cymunedol ynni, sut da ni'n gallu gwerthu y trydan da ni'n cynhyrchu yn lleol i pobl lleol. Dipyn bach fel farmers market ond i trydan. Sut mae hwn yn gallu gweithio? Mae hwn wedi bod yn fel yr Holy Grail i ni dros ynni cymunedol dros y degawd diwetha. Dwi'n teimlo fel rwan mae yna real gwrth o bob ochr sut da ni gallu wneud hynny. Mae llywodraeth hefyd yn ddod i wneud hynny. Mae'r regulators yn dweud mae eisiau weld o digwydd. Wrth gwrs mae cymunedau eisiau weld hynny yn blynyddoedd. So gobeithio mae hwn ydy y peth. Cynhyrchu hynny yn lleol, gwerthu fo yn lleol i bydd pobl yn lleol. Perffaith. Diolch yn fawr iawn am amser chi heddiw ac pob lwc yn y dyfodol. Prosiectau arbennig, uchelgeisiol a chadarnhaol hefyd, felly diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn am gofyn fi bod yn rhan o hynny. Mae'n greit i gallu rhennu ein stori ni.